ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯀꯪꯂꯩ ꯔꯤꯚ꯭ꯌꯨꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯐꯤꯂꯝ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯉꯝꯃꯨꯗꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ 에피ꯁꯣꯗ 3 ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ 에피ꯁꯣꯗ 3ꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯅꯤꯜ ꯁꯔꯃꯅꯤ ACPꯅꯤ ꯃꯨꯝꯕꯥꯏ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯏꯔꯁ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯒ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯕꯦꯚꯥꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯣꯀꯣꯜꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯥꯏꯔꯁꯇꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯖꯟ ꯍꯟꯖꯟ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯁꯦꯁ ꯗꯥꯔꯨꯋꯥꯂꯥ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦꯅꯥꯁ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯅꯪ ꯀꯟꯕ ꯇꯥꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯖꯥꯏꯗ ꯍꯨꯏꯅ ꯂꯦꯛꯄꯗꯧꯅ ꯂꯦꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯤꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯁꯥꯏꯔꯁꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯃꯇꯨꯞ ꯃꯇꯨꯞ ꯀꯛꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯒ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯆꯤꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯆꯜꯂꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯝꯃꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯔꯨꯗ꯭ꯔ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯟꯚꯦꯁꯇꯤꯒꯦꯁꯟ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯣꯁ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯣꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯆꯪꯉꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯣꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯄ꯭ꯔꯕꯜꯗ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯕꯜꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯀꯤꯗꯅꯦꯞ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯅꯥꯁ ꯗꯥꯔꯨꯋꯥꯂꯥ ꯀꯧꯏ ꯆꯍꯤ 35ꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯄ꯭ꯔꯕꯜꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯣꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯅꯥꯏꯇꯥ ꯀꯧꯏ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯕꯜꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯕꯜꯅ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯄ꯭ꯔꯕꯜꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯔꯛꯏ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯣꯁ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯁꯦꯔꯤꯌꯦꯜ ꯀꯤꯂꯔ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯗꯤꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯦꯠ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯣꯁꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯐꯤꯡ ꯔꯨꯝꯗ ꯑꯇꯤꯁꯤ ꯒ꯭ꯔꯤꯋꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯐꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯣꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯍꯤ 10ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯏꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯤꯂꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯤꯞ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯄꯤꯔꯛꯏꯕ ꯄꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯁꯤꯙꯦꯁ꯭ꯋꯔ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯣꯏꯄꯨꯔꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯇꯤꯞ ꯄꯤꯔꯛꯏꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯌꯦꯛꯄ ꯈꯣꯠꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯔꯪꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯏ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯌꯦꯛꯄꯅꯤ ꯃꯨꯝꯕꯩꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯥꯔꯠ ꯁꯔꯀꯜꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯜꯠ ꯑꯃ ꯍꯧꯗꯣꯛꯈꯤ ꯀꯜꯠ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯣꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯐ ꯑꯃꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯀꯜꯠ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯕꯕꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯐꯥꯕ ꯄꯨꯟꯕ ꯁꯦꯛꯆꯨꯋꯦꯜꯂꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯠꯄ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯏ ꯄ꯭ꯔꯕꯜꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯄ꯭ꯔꯕꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯏꯁꯦ ꯂꯤꯇꯔ 6 ꯆꯥꯡꯗ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ ꯈꯒ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯟꯅꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯍꯦꯟ ꯔꯥꯏꯇꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯕꯜꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯁꯤꯙꯦꯁ꯭ꯋꯔꯗꯤ ꯔꯥꯏꯠ ꯍꯦꯟꯗꯦꯠ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯦꯐ ꯍꯦꯟꯗꯦꯠꯅ ꯏꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯣꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯏꯟꯚꯦꯁꯇꯤꯒꯦꯁꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯐꯥꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯟꯗꯔ ꯀꯣꯚꯔ ꯑꯦꯖꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯈꯤ ꯉꯁꯤꯃꯛꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯦꯁ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯟꯁꯄꯦꯛꯇꯔ ꯀꯝꯂꯦꯁ ꯄꯥꯟꯗꯦꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯟꯗꯔ ꯀꯣꯚꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯈꯤ
Kamlesna Mahaku Pabi the Matachapamatamaduda Mahana control Gamdraduna, Sidespur Buhat Nabo Hondarami. Marama Dudagi Kamlesa Ze, Sahi Hungi than the Funky Eduga, Sidespur Buna, Mediana, Miam the Mahakase, Minusiana Pohon Bado and Kibani. Mana Lagama Funky Eduga Mahakase, Pulistagi victim ni Hadana Punkibani. A question of 30 or the Latuna Mahakimanata Changbayara, Hybidagi, Upilate Duna to Mina like Kibani. Rudana Makatare, Madu Matunda Sahi Magi Matunda, Artisiki Hakchang do Punkibani. The people charge the ESA, a roy bagi drop a double Pokibani. Rudagi boasted ready. Senaski Palang the Iriba, Walling a say, Senaski in Ibanate, Artisiki in Ikibani. Sahitara Sura Fawa ESA, Adum Freso Dunale. Madurigi Probal Nahare, Karigumba, ESA Freso Taragadi, Senasado Hoji Fawati Hinglambayai. Have the RTCSA, Sahimagi Matunda, Mark a dead body from Kivanina, Hat Pop of the Hadam Kiro Kanabani. Mark boss Aduna Makatare, a quick quite Maru Riba say, Senaski Hawaii Duni. Adumatuna Quena Kanga Davadi, Aquina, Tangta evidence of a later Taragadi, Aquina, Sidesburg Manatas Changbayaro have a sympathy in Aquina Gian Tagadabani. Why do Mahana Ruda the Onsenduna Hibani, Madam D. Ruda di Mato, Pamato, Haiduna? Sinamadana Sideswana, Senaspu, Ice Maker Magi Manu the Hapteladuna, Mapamaduna Mahana, Plastic and Luinum Seladuna, E. Taidan of Vida Makta, Mahana, Pamduna, Senaski Mong to Buyin to the Lerami. Somla Kandana, Rajiv the Tanina, Mahana Mayumcha, Keta Womatamda, Nupi Kara Changaktuna, Rajiv the Tanibu, Camera Namduna Purami, Rajipu Poliba Sina, Aliana Pun Boerami, Aliana Rajiv Kibidu do, Ruda the email Gikutang the Tarami. Somla Kandadi sign the Halapumatamda, Rajiki Mamaya Kaibedu, Ubamatamda, Kadore Kanato Ribbon Haidun Haraki, Maduda Rajibna, Sini, Gapiru Bagine, Mahine Fanglibase. Mapu Tabak to Holamadi, Pagadabadi Haidana, Side the Harami, Sign Kanabun, the Haidu Haidun Hakumatanda, Naginawadunidana Haidun Haki, Mahana, Nupika Taduna, and one of Punmani. Asuna Bukanalaman Kumnagi Haiduna, Razina Side the Harami. Soma Kandadi Rudra do Kesaduna, Kok Nauduna Matas Haduna Lerami. Rudana Prabalangami, Senaski the Fungiva Iaduna Atisigini, Adu Targadi, Atisigi the Funkiva Iaduna Kanagi Ribazano. Prabal Nahare, Atisiki Mamma the Hatpan appeared to go and be I. Sidesper second Ganda Mumbai the Laki, no Hana Rudana Hangami. Say Kulum doing Mamma the Habit 1999 the Laki when Hana Prabal Nahare. Rudana Hare 1999 the Gina solved with river kidnapping case Kimatan the labor files in Tolo Pocalo Hadan Haraki. Adu Thirakadriva in a pattern manaba high with the quad manabaduni Hadana, Rudana Prabal the Hangami, Prabal Suhoisar Hadan of Pomaduriki key. Rudana Mahaki Mel Yamatamda, Rajip the Pukibagi video do, Yangduna Lerami, Matodu Ubamatamda, Rudra Sauna Mai Horoki. Probably Kamles Pandi have the undercover police do lack the Haiduna, Ruda the Harami, Rudana Mohamaduriki Tolapomatamda, Rajibna Mahaki Bosta complaint Hakapalaki Badurami. Rudra Kamleski Manatalaki, Aduka, Pande, Namopom Sirila with the Thagatchari Haridan Haraki, Madura Pandena. Option Pibidum Targadi La Oidavani Haiduna, Kamlesa Kumlaki. Rudana Masiki, Sigmata, the Quinatisan Bob Matamda, Karigumba Mata Panguyadre. Madura Pandina Pangsupang Hadun Hari, Adu Senase, Matam Latre Hadun Haraki. Pandinare, police on the Sumlay Targadi of the Tiva Pangloy. Police waited with the Karasuti Hadun Hari. Aduga one day Karipami Hadun Suhanglami. None of coming Nibasing to the Keski reported to the Yarobani Hadun Haraki. Madura Rudrana, Keski reported to the Yaw to Batuna Palm, see Hadana Rudranari. Pandena Hawaladun Harry, Mahana Haribo of Home Kudimak. Me say, Yam Tanning Badu Wavani, Aduga, Mahana Naliba Kudima, the Sumi Kudiman Loya Tobani. Mahapumayam is Wodam Lapibani. Mahana Hai, Hakshan Tolakpa, Mahi Wava Kudima say, Yam the Saktile, E boy get a cement boy get a Tragatin boy get a Aduga Thai, Honkaku E. Sinasu, Sakti quite a gilay, Hadan High. Rudana Yamnangak to the Changchelakana, Madumayam sing to the Mahatika Doriba Hadan Hangi, Madura Pandin Harry, Mahagase, Pura Vampire Mani, Mayam do Mahana Taglibani. Rudana Nangwanda Suto Holambra Hadan Hangi, Madura Pandi Taklami, Masina Taliba Sina di Pandi Su Adum the Tower me Hadan Tapani. Maduda, Rudana Harry, billing a serial police Kutima Sina, Nang the Toriba sing do, go in a Kangmangatani, Madura Pandin Harry, Adu Torubu Mayam Dura Kandari Basinakari. Rudana Harry, Nang Nupi Magi Hawaii can bangam driveni. Other Farene, Nanakari the Mota Sideswar to Purivana. Pandina Harry, Tatare Mukti, Aina Mahakal Sumluina Ratuna, Market Hazava say, Aina Lobangam Kipani, Aina Mahaku, Noma,
ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯨ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯁꯦ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯈꯤꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁꯤꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯕꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯂꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯤꯡꯗꯤ ꯍꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯏ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯁꯤꯗꯦꯁꯋꯔꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯜ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯦꯖ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗꯦꯁꯋꯔꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯂꯣꯏꯕꯗꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯜ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯦꯖꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯁꯦꯡꯗꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯜꯂꯕ ꯁꯤꯗꯦꯁꯋꯔꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯗꯦ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯕꯔ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯃꯉꯥꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯎꯏ ꯊꯥ ꯃꯆꯤꯠꯀꯨꯝꯅ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯒꯤ ꯐ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗꯦꯁꯋꯔꯕꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤ ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯂꯒꯅꯤꯗꯤ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯕꯨ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯃꯟꯗꯥꯔ ꯅꯥꯌꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯄꯜꯂꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯃꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯨꯞꯃꯛꯇꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯏꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗꯦꯁꯋꯔ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯗꯤꯁꯤꯄꯤ ꯔꯨꯗ꯭ꯔ ꯅꯠꯇꯕꯤꯗ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯐꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯣꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯠꯇꯕꯤꯗ ꯂꯣꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯐꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯁꯤꯗꯦꯁꯋꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯅꯥꯁꯀꯤ ꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯚꯦꯝꯄꯥꯌꯔ ꯑꯃꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯐꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯣꯁ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯥꯖꯤꯕ ꯂꯥꯛꯇꯝꯃꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯒꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯨ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯁꯪꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗ ꯆꯠꯄ ꯑꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯅꯩ ꯑꯗꯣ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯨꯕꯤꯔꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯣꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯐꯨꯔꯛꯄꯗ ꯁꯣꯛꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯣꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯣꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯐꯨꯍꯜꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯗ ꯍꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤꯁꯦ ꯍꯪꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯍꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯅꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯣꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯨꯍꯟꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯦꯅꯥꯁꯀꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯁꯄꯦꯟꯁꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯣꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯑꯝꯇ ꯐꯥꯏꯜ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯗꯤ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤ ꯄ꯭ꯔꯕꯜꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯀꯤꯗꯅꯦꯄꯤꯡꯒꯤ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠꯁꯤꯡ ꯊꯤꯒꯠꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯦꯅꯤ ꯊꯥꯀꯨꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯪꯉꯤ ꯆꯍꯤꯅ 34ꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯏ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯖꯦꯅꯤꯇꯦꯜꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯀꯛꯊꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕ꯭ꯂꯗ ꯒ꯭ꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁꯤꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯏꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯄ꯭ꯔꯕꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯕꯜ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯦꯟꯇꯤꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯕ ꯍꯧꯁꯜꯂꯛꯂꯦꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯥꯔꯠ ꯒꯦꯂꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯦꯄꯣꯏꯟꯃꯦꯟ ꯑꯃ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯎꯅꯅꯕ ꯑꯝꯇ ꯁꯤꯜꯂꯨ ꯄ꯭ꯔꯕꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯎꯅꯕ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯌꯦꯛꯄꯁꯤꯡꯗ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯏꯅ ꯑꯦꯄꯣꯏꯟꯃꯦꯟ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯠꯇꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯄ꯭ꯔꯕꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯁꯥꯔ ꯄꯥꯟꯗꯦꯗ ꯆꯍꯤ 3 ꯖꯦꯜꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤꯗ ꯄꯥꯟꯗꯦꯗꯗꯤ ꯑꯥꯔꯠꯇ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯔꯥꯖꯤꯕꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯪ ꯐꯨꯍꯟꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨ ꯊꯣꯛꯁꯨ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯤꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯨꯝꯕꯥꯏ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁꯤꯗ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯍꯩꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯂꯩ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯩꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯀ꯭ꯔꯤꯃꯤꯅꯦꯜ ꯃꯥꯏꯟ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯖꯤꯕꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯀ꯭ꯔꯤꯃꯤꯅꯦꯜ ꯃꯥꯏꯟ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ
Rajana Rudada Hanglei Nang Selasi Nungdi Nushibra. Rudana Selada Mon Seladuna. I say, Oining Boy Sanu Adubu. Nangu Wahal Dunasu, I Nangona Kaidaway the Su, Oi the Wedding Accumulator. Rudana Aliada Fonto, Trana Bungal over Hadun Hanglami, Aliasu, Mong Hadana, Nana Mai Matunda, Aina Nangi Matunda Hadun Hari, Nanatori Secretary no Hadana, Rudana, Aliada Pumatamda, Aliana, Nanga Selaga, Muktuna Navani Haduna, Aliana Haraki. Madura Rudana Hare, Maria say, Napua put the Sembaya Dabani. Nangatori Batavaduna, I eat about what Taturi with Hadun Haraki. Madura Aliana Hare, Pareduli, Nangsu Nangi Pido, Kana Eduga Nangit about to Tatana by Shingan Hadun Hare. Madura Rudana, I will take Pambidanu Yare Hadun Haraki. Rudra to Sideswarg art gallery the Laktami, Aduga, Mahaka Waris Hanarami. Sideswana Adong interest see carry the labor Haduna, Rudra the Hangley, Madura Rudrana, Adom the art of hope the E happy when he hadana, Rudana Kumley, Rudana Sideswa the Hangley, Karigidamakta, Mukimahuta, E season Ribano Haduna, Maduna, Sideswana Hare. I call ye Hakchang Punomaxe, have the Manuma Panse, have the Mioiba Magi, information Kudima say, either in a Yauribani. Spiritually, Masida Yauriba, may am sing a say, I Magni, have the E Magni. Masina Agi Pusiki Hor family, Rudana Hare, Adu Sivati, Madunine Siva Havese, I couldn't. Sex is so pleasure on a lowy, Adubu Masi pain amani, Adubu pain amasung pleasure se Punsan Taragadi. Yana powerful emotion Amasapune, Aduba Kobo Moro Helibani, Adubana Wakanuna City Yam Tangina, Laktere Pina Haina, Mahaki, I put picture to the Harami. See this one Harami, I get Kibelu say, I never lepte. Are you missing the lepany? Tanzan to the Rudana like a Putokuna autograph the way the Mataharami. Autograph of the Mahana could own a getaway, Adubu. Colomasida E. the Yaudabani Hadana could yet a Pidana autograph to sign Torami. Rudana Exakramatunda, Sideswana press conference Amakotuna, Mumbai police na Senasu, Mahana Harpani Hadana Namdana Hahendore. I will Iralatana Irale Hydra Sibidore. I see a art gallery the police officer Amalakami. Sideswana press Kimamana Kapsan Ratana. Artistic Giruani case to Gaiga Marie Renade, Senas Daruala Gisu Marie Renade. I bought Muhajan Hazana some auto Targadi, I attended Sizagani Hadana, press conference Harami. Makoina Maraleta me to Pavangam Daga, I want a number of Tashan Padiaro Hadana Sahari. Some Lakandadi Rudragi Bostaduna, Nangna Sideswaga Unavasa Little Carigino Hadana, Yam Tinanganami, Adumaktabu Rudrana, Prince Conference Go when you have the Kaluti Hadana, Mark Bostaduna Harami. Mahaki boss adun sauraga hare wari pomba se haujiktine mahaki makutal oina leire rajiki report adu file tawdaba yadudana tawkhre hadana boss aduna hai aduga rudada inquiry tawbagi damakta acharya laktuna afam asina leire haduna su rudada tamlami rudana hare masi case asidagi lothokanu haduna mahaki boss aduna harami mahaki boss aduna nang case asidagi kanamtana lothopa pamde adubu nasana case ase handle taw haduna haraki mafam dura raman acharya laktuna Joint Commissioner of Complaints side on a Saktaglami. Asariana Rudda minimum Akatan on the question as Hangi Haraki, but to the minimum Adu minimum Matuna Pige, I guess this in the palm of the Tamlugi Haduna Mahmoud to take it hockey. Rudana probably Manatalatuna, Boski cabin the lady in a passe. I was suspended over Lakibani. A heteto way of running Hadana Prabanare, Matuda Rudana, Madua Tokto, body a different Kibatugi Matanda Kara, Kamano Pesacari no Hadunari. Makoini na taaduna de mi bazaga si isingle bazaga tani haduna prabalna ruda the harami pande na harambu mahaki mamaida mangana ma thoi habadai habidi flash company hadai madu flash ki mangan oida targadi numit ki mangan on bayai makhagi round window de gilapani habidi hoba ma de yon bayai mahaki manakta hi ma de soidana lerangani thiwa du duga aina mafam sire sakhiba matamda Nang na book cover Piduna like a Dabani Hadna, Prabalda Ruduna Harami. Prabal Ruda Karajatuna Habamatanda, expert go on the Ruduna Hadana from the Rikisatki. Acharya Su, Rudra Bodum Gaiduna Lejay. Acharya and the Prabalda, Rudra Kaisakra Haduna Hangami, Adabu Prabalna, Aswadalan when in Haduna, Mapuka Parpirami. Rudana Aliagi Manatalatuna, Nangimating Palmi Hadun Hari. Aliana Hari, Nabagi Mating Palm the Hagitine. Rudana, Sidiswana Ibalaga to Paraga, Mahaksi Paga the Hadun Hari. Aliana Hari, Sanbiduna Hayu Hadun Harapamatanda, Rudana, Hagitono Yare, Masip Havasi Yam Tarkaroi. I have the Suhana Tarkaro, Brahadana, Ariana, Pagiu and Hari, Maduda, Rudana, Ojikidi, Masine Henaway, Hadun Hari, Nang no Marato no Modi Paralore,
Madura Aliana, Nang I Pavas Talabzala Hadan Harry. Rudan Harry, I Masinu Pase. Kango Pami, Duga, Mark on the Kanbasupami. Mark Wakalona say, I want the Suyam the Yangi. Aliana Harry, as why the Tavi and Whitey. Nang I give them that the Maisu can be the Duga. Rudan Harry, Yara Karantorno, Kring Sherry saw you. Senas Pukan Base, Yamla the Carway Hadan Harry. Madura Aliana, Farefare the Hadan Laga to Paraduna. Nangi problem say, I take Emeti. Mahan Idipo Wari sing a Siranang Pandura Lere. Nang Nangi Wari Tongan Bam is a Ragam Haku Pagadavni. Rudana Fare the Hadan Harry, Aduga Aliasu, Matasangasi classes Elusele. Wafam Rutab the Rudrasaketa Matamda, I give feast Piramu Hadan Haraki. Madura Rudana, Kaino has Hadan Habatamda, Aliana, Jejena Consenbio Hadana, Aliana Ruta, Jejena Consen Jeremy. So I can say an answer to England attacking Inglami. Ajay and a Prabalde Rudrakai like Yahadan Hanglei, Mother Prabalna, Mahak Ibumapana, I relate Hadan Prabalna Kumlami. Prabalna to me Lautuna Rudrakonarami took a 1999 the gi. He Kaya Porokimna Habidugi recorded to Sidalate Hadan Ruda Yangalami. Both trying to Porokid, both trying to do my license no in a yawi. Sidespergi record Kasu check Domine. Jedip Sani have to pass it Pangbangam key. Lumagasi Maki courting member Masui. The Mahak Chahini among the Tabasi Tokre. Madame de Mahak, Zahini, Mal Secret. The pass is Chiang could Madonna Sidalate Hadana, Ruta de Ulami. A do with Chiang Mayam sing a say. A top on the palm of Mamindale, the lips are hookaway. He do with the Aquana Tin of Bagamle Hadana, Prabal Ruta the Haraki. The pass it he with the Pangabra Hadana Rutana Prabala, Mamatam the House of Poverty Hadan Haraki. Now the Tiribamata Maduda, Senasti Siramani Hadana Rutana Prabal Harami. Masi Bola say, Masiki cases, Zigasam the Bayaroi. Insufficient evidence of Penina. So one Piro Yaroi. Arutali Kadosiki had a problem Harry, but the Gidi Makwen is as he had Matolai. Some like under the Ramanachari and Rudrabo Dunga Dunjahui. Some like under the Aliana Sinai Malata Latuna, Rajipus Rudrana Pubanati, I know phone Benny Hadan Haraki. Kaidamata Folim no Hadana, Sinana Aliada Hangami, Madura Aliana, Kang de is a cocker Sakuni Solokasu near Duna Polim in Hadan Harry. Sinana Harry, I don't know how you want to see her is in a Kariki. I know Palm Kibati, Nana Rudrasakam Tazaki have do, Kangba Palm Kibagini. Adu target Nana Kanglei in a Kari no Hadana, Sinana Aliana Hangami, Madura Aliana. Why you lose Juvenina how you pop the Kari had no country had Harry? Sina do Aliagato to the Karinuma to Sibu had no to Lechawi. Parabalama soon Rudra, Zasle Pamadura Lai, Aduga, Zasa de Manata Chapumatamda, Aquina to Dribatavase, Aina Yada Batabani, Nang Masi Yauri Yaitagasu. And the Horo Yare hadn't had a key. Prabalna, Rudrimatu Ilakani hadana Maxu. He had given the Sanglei. He had given the Zanatuna, Tisan Conjun Batomatam Dadi, Mahana, call stories to Handokuna Yamatamda, Senas Daruala, to Ingman Badagi, Mapamadura Chinchin, Sea, the Lerami. Rudras Howland Lurami. Prabalna, Mahako Pista Popina with the Mataphone to Witter Matamda, Rudanato Gono Hadun Harry. Rudan Harry, a queen of Homasidala, have a second after Kangan Bayadi. Prabal Harry Masidi murders in the Adubu, a queen of Pomsy Lakti had a column the Hyduripano. Reported to the Wayaro Eduga, forensic na Kodamating Pang, Suyagani Haduna, Prabal Naruda Harry, Rudana Muhari, Nami Hapa the power pump, Natra. Wait, Haduna Prabal Harry. Adu Tragan and one Tazabatamu, Sideswan and F, forensic Kitamata, Kudam Amatatamoi. Maramadura Maha, Yamalaina and Antokini. Maki Wari the Quase, Maki Lang the Turu Davani. I quite am Hakpo, I quite long the phone Gadavani. Prabal Nahari, I quite low in Matu in a dog Gadavani. Aduga, Mingon the DB Base, quite a bonati. Rudan Harry, Nanga Yavani Benati. Sooner take it to Minula, you had Rudan Harry. Prabal Nahari, white pare to Mina delege, the way with everything out. Rudan Su Hoi Pare, I can't had Harry. Gotam the cities were Bukutanta, Ratuna, cities were say Rudanangin and Natalak, but they had a point of the Harami. Rudan and Babaching Chilatuna, cities were in a Kalakin at Tiladuna, eat a Haladuna Edu Pudun Satki. Ramanachariana, Prabal Karaja Lubano, Nabani Karaja, we had in Halami, Maduda Senas Daruala, Kesamatis and comes of Zalubin Hadana, Acharia the Harami. Rudan and Wanda Maki, Private Punsigi Matanda, Wari Libra, Maki Pimli Matanda, Wari Libra Hadun Hari, Maduda Prabala, Kanipali the Hadun Hari. Acharayana Prabalda, Rudragi, Highway in the Bimo was in Kangbra Hadun Haraki. Prabal Suhoi Haduna Dunkum Zarami, Mandana Kimatana the Kangbra Hadun Haraki, Maduda, Prabala Masiki, Sasiga Mandana Kakari Meri, Hadun Hari, Acharayana Hari,
ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯄꯤ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯖꯁꯃꯦꯟꯗꯨꯗ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯗꯤꯁꯤꯖꯟ ꯂꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯒꯧꯇꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯔꯨꯗ꯭ꯔ ꯖꯍꯥꯖ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯁꯤꯙꯦꯁ꯭ꯋꯔꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯚꯤꯗꯦꯟꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯔꯃꯅꯥꯆꯥꯔya ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯆꯥꯔꯌꯅ ꯀꯣꯐꯤ ꯊꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯖꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯨꯗ꯭ꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯒꯧꯇꯝꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯤ ꯒꯧꯇꯝꯅ ꯁꯤꯙꯦꯁ꯭ꯋꯔꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯂꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯏ ꯄꯨꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯕꯗꯅꯥꯝ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯐꯥꯍꯟꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯙꯦꯁ꯭ꯋꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯧꯇꯝꯅ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯤꯙꯦꯁ꯭ꯋꯔꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯂꯥꯛ 50 ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯧꯇꯝꯅ ꯁꯤꯙꯦꯁ꯭ꯋꯔꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯒꯧꯇꯝꯅ ꯄꯨꯡꯈꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯃꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯒꯧꯇꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯖꯁꯇ ꯋꯥꯔꯦꯟ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯤ ꯄꯨꯡ ꯑꯃꯃꯨꯛꯇꯤ ꯆꯪꯅꯤ ꯄꯨꯡꯈꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯒꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯏꯚꯤꯗꯦꯟꯁ ꯄꯨꯊꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯎꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯙꯦꯁ꯭ꯋꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯨꯝꯕꯥꯏ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯌꯝꯗ ꯎꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯔꯃꯅꯥꯆꯥꯔꯌꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯁꯄꯦꯟ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯈꯤꯕꯁꯦ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ SU ꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯆꯥꯔꯌꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯤꯗꯅꯦꯄꯔꯗꯤ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯆꯥꯔꯌꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯥꯔꯚꯤꯁ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯟꯗꯤꯁꯤꯄ꯭ꯂꯤꯟ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔꯒꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯇꯦ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏ ꯊꯛꯄ ꯚꯦꯝꯄꯥꯌꯔꯁꯤ ꯎꯔꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯗꯤ ꯎꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯈꯥꯗꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯐꯥꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯁꯦꯂꯤꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯣꯂꯨꯁꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡꯗ ꯊꯥꯗꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯦ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯑꯥꯏꯟ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯥꯏꯟꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯂꯣ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯤꯟ ꯑꯃꯗꯅ ꯁꯤꯙꯦꯁ꯭ꯋꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ UV ꯔꯦ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯏꯚꯤꯗꯦꯟꯁ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯨꯗ꯭ꯔ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯐꯝꯃꯤ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯗ ꯁꯤꯙꯦꯁ꯭ꯋꯔꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯗꯨꯅ SCUꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯦꯕꯜꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏ ꯐꯪꯂꯒ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯀꯦꯁ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯨꯞ ꯇꯧꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯥ ꯊꯣꯡꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯁꯤꯙꯦꯁ꯭ꯋꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯁꯤꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯐ꯭ꯔꯦꯝ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯁꯤꯙꯦꯁ꯭ꯋꯔꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯤꯙꯦꯁ꯭ꯋꯔ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅ ꯏꯚꯤꯗꯦꯟꯁ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯄ꯭ꯔꯨꯞ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯙꯦꯁ꯭ꯋꯔꯅ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯤꯙꯦꯁ꯭ꯋꯔꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛꯂꯤ ꯐꯨꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯧꯅꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯠꯀ ꯊꯥꯔꯗꯅ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯙꯦꯁ꯭ꯋꯔꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯁꯣꯛꯍꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯔꯨꯗ꯭ꯔ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗꯕꯤꯗ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯙꯦꯁ꯭ꯋꯔꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯇꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁా ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯁꯣꯛꯍꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯨ ꯐ꯭ꯔꯦꯝ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯃꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯡꯀꯟ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯣꯛꯍꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯁꯤꯙꯦꯁ꯭ꯋꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯣꯔꯠꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯊꯥꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯔꯣꯝꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯤꯙꯦꯁ꯭ꯋꯔꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯙꯦꯁ꯭ꯋꯔꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯒꯦ ꯑꯩ ꯅꯥꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏꯒ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯔꯨꯗ꯭ꯔ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯙꯦꯁ꯭ꯋꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯥꯟꯗꯦꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯖꯥꯠ ꯊꯤꯅ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯍꯟꯒꯅꯤ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯙꯦꯁ꯭ꯋꯔꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯙꯦꯁ꯭ꯋꯔꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯙꯦꯁ꯭ꯋꯔꯕꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯕꯜꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄ꯭ꯔꯕꯜꯗ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯁꯤ ꯏꯚꯤꯗꯦꯟꯁꯅꯤ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯆꯥꯔꯌꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯆꯥꯔꯌꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯖꯤꯕ ꯗꯠꯇꯥꯅꯤꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯨꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯨꯔꯛꯏꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯄꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯇꯥꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯆꯥꯔꯌꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯑꯥꯏꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯗ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯅꯒꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯆꯥꯔꯌ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯆꯥꯔꯌꯒ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯦꯄꯤꯁꯣꯗꯇ ꯌꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤ
wari suspense laigani Rudrana mayumda harappa matanda sai Rudra bu ngaiduna lerami Rudrana nang mafam asiri kadorino haiduna harappa matanda nangna tawbu mayam tawbi adubu nang aingonda oidabadi ngangkide aduga aina nangbu kaidobagi thajaba ngamkidabno haibagi wahang asi aina hangduna leijabani nangse chakri yamna kali yamna saugali adubu nangse aingondadi nongmata oidaba ngangkidabni wafam asi haiduna sainana Rudra ngakpinaba harami asum tawduna Rudra amasung Sainagi punsida extramarital love affair habito laki habidi masai nupi ojragasu migi nupa amdu nuksinarure aduga mu hajanaraga nuksinaba phibamduni tawribasi Rudra amasung Saina unabagi matawodu thongnawdagi Aliana ujarami aduga haraubjirami adu Sai amasung Rudra hajanarabra habidudi wari makhada khaminagani somnakandana mandar maligadasu koma dagi gyan taraki aduga episode 3 asi matang asir losinjare Episode 4 Punna ngai minasi Thagatchari